Регионсем хушшинчи Аслӑ Атӑл ҫамрӑклӑхӗ конференци-фестиваль кӑҫал пирӗн республикӑра 17-мӗш хут иртет. Фестивалӗн тӗп тӗллевӗ – наукӑпа кӑсӑкланакан пултаруллӑ ҫамрӑксене тупса палӑртасси, вӗсене аталантарасси тата хавхалантарасси. Чӑваш Республикинчи Вӗрентӳ министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, конференцие аслӑ тата профессиллӗ пӗлӳ паракан учрежденисенчен 800 ытла ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ҫавӑн пекех Тутарстанпа Мари Республикинчен яш-кӗрӗм килме палӑртнӑ. Пурӗ сакӑр енпе 54 секци ӗҫлет. Конференци ҫу уйӑхӗн 15-мӗшӗнче пилӗк вӗрентӳ организацийӗн лапамӗнче иртет. Конференцие Чӑваш Республикин Вӗрентӳ министерстви, Ҫамрӑксен пуҫарулӑх центрӗ, Аслӑ пӗлӳ паракан редакторсен канашӗ, Чӑваш Республикин профессиллӗ вӗрентӳ паракан организацисен ассоциацийӗ тата Чӑваш Республикин обществисен ӑслӑлӑх канашӗ йӗркеленӗ. Пӗрремӗш хут 1999 ҫулта иртнӗ вӑл. Унта 500 ытла ҫын хутшӑннӑ пулнӑ.